Yián óilde duniyair beggúnottuáre lamba dhebal, ziyánoré honó kemera, honó dron kissúye saái nofaré furus saf goríyoré. Bos yiánoré zodi sairó mikkáttu zodi hottór bodda asé de yíanoré saitó saádde óile setelaitóttu saá foré. Éi hísafe yián hoddúr lamba dhebal, onorá uggúa báfiyoré kolpona gorí soóna. Ei dhebal yiánoré kintu The Great Wall of China bóliyoré hoó. Ziyánor lambaiye asé de 21,000 kilomithar foijjonto. Dhebal yiánoré ze sulor mazé toiyar gorér, é sulor mazé nonon dhoilla moden ze hodún semot accíl, laim accíl, cíl accíl, íin miyál diyoré toiyar goijjíl, éng hoitó saádde. E dhebal yián emmíkka hoddúr murde yían. E dhebal yiánoré banaibár cómot mazé, toiyar goríbar cómot mazé, e dhebal yiánor tole alada alada hodún ruñó goijjé, éng hoitó saádde. Dhebal yián kiyólla banaiyé éng hoilé ze uggúa Mongul empayar accíl, ítarattú áribollá bóliyoré banaiyé dé. Ze sulor mazé Mongul empayarottú áribollá banaiyé, Mongul empayar loi larái gorí fare fán, militeri ókkol luwai tái fare fán, eré lamar tole ze hodún hambára asé, íin Cainar ze hodún militeri accíl, ítara luwai tái fare fán banaiyíl dé. Eré onorá ze hodún lacór áñddi dékor, áñddi íin óilde ze hodún wakar, lebar, eré ham goríbar cómot mazé mori giílgoi, íinor áñddiya. Ze sulor mazé The Great Wall of China dhebal yián banar, é sulor mazé ze lebargín moittó, é lebar íinoré ar yíanttú noloraitó, yían mazé gañrai di félaitó. Ze ziyán moijjé yían mazé céc. Uggúa estadiye yián foijjonto faiyé dé, ze sulor mazé dhebal yián banar, é sulor mazé hár 1 mitháror bútore uggúa uggúa lebar ókkolé zan áraiyé, éng hoitó saádde. Zennúa ziyán mazé mori giyói lebar, íbaré yíanttú ar nolora. É duror mazé yían mazé gañrai di félaiyé, éng hoitó saádde. Eré onorá ze hodún góra, siyú dekór, íin é zobanar ze hodún siyú accíl íin. Báiyain, The Great Wall of China ibár cómmonde aññí yar age yó dóde bídiyo ar uggúa banaiyílam. Íba zodi onoráttu saitó mone hoódde óile aññí link description or mazé diyúm. Onorá e imej yiánor ze ekkán leká asé yían loiyóre zodi onorá cáic goródde óile bídiyo íba onorár muúntu YouTube or mazé aizaibói. Acá gorí onoráttu yó bídiyo íba saiyóre bála laibó bóliyoré. Assalamu alaikum.